Ájayıp. Ájayıp. Sarancha kópir. Minekey, bul jerden kelemiz. Qaraqalpaqstan kóshe bolıp ketedi bul tárepinen. Bul tárepte mashın bazar, Mádeniyat institutı. Arendaǵa beriledi. Ázizler, bir layktan, kommentariyadan kómeklesip jiberiń. Sebebi usınday 900 metr kvadrat keńshilikti taba almay shırlap júrgenler az emes, júdá kóp. Olarǵa tezirek jetip barsın video, qarań. Usınday biyik, styajkalar quyılǵan, ne isleymen dese, ne qılaman dese, jarasıp kete beretuǵın, kelisip kete beretuǵın, minekey, usınday úlken, keń aynalı imarat arendaǵa beriledi. Satılmaydı, neshe som berseńiz de, tek ǵana arendaǵa beriledi, ázizler. Úlken isbilermenler, úlken biznes túrleri, oqıw orayları, kóp, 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 kóp zatqa jarap kete beredi. Tórt dana hájetxanası boladı. Bir emes, eki emes, bul tárepte baslıqtıń kabineti boladı. Házir kórsetemiz. Minekey, bul baslıqtıń kabineti. Bul jerde baslıqtıń dem alıp otıratın jeri hám de bul baslıqtıń sanuzeli boladı. Ájayıp zor. Mashın bazar bul tárepte, minekey. Zor, zor, zor. Jarasıp, kelisip kete beredi, ne isleymen deseńiz de. Úlken biznes iyelerine tastap jiberip qoyamız, minekey. Ne isleymen deseńiz, soǵan qolaylap remont jumısları alıp barıladı. Qáleseńiz ózińiz mına jerden kirip shıǵasız, biraq házir gilti joq eken. Sonıń ushın biz mına tárepten shıǵıp ketemiz. Ne islewine qarap, ne islewine qarap, qansha waqıt alıwına qarap arenda bahası belgilenedi. Bereket avto sawdanı taba almay júrgenler, áne, usı jerde boladı. Minekey, aynalı, ájayıp imarat. Bahası kelisimli, bahasın kelisemiz, sóylesemiz deydi. Qalanıń, paytaxttıń, Nókistiń eń jaqsı orınlarınıń biri usı jer boladı, minekey. 91 kodı menen 393 37 73 nomerine baylanısıw arqalı 900 metr kvadratlı usınday astı Shinaray avtosalon bolıp turǵan jerdi satıp, arendaǵa, ijaraǵa alıw máselesin kórip shıǵasız. Bizden uzaqlaspań, usınday arendaǵa beriletuǵın úlken imaratlar menen de tanıstırıwda dawam etemiz. Keyingisinde kóriskenshe saw-salamat bolıńızlar.